Bonnies! Fi nôl! Odw, nôl yn y Dream Factory. Castell Newy. A dim o'r nonsens gweithio i'r council 'na tro 'ma. O na. Jyst pipo ar twats yng Nghymru. A ma' twats 'da fi i chi heddi. O sglei. Twats Saesneg 'da flags! Twats Cymraeg 'da flags! Yn cwmpo mas. To. A ma' Gogledd Cymru yn world class. Apparently. Anyway. Odi bois, mae'n gwella. Bron nôl fel o'dd 'i. Falle o'dd Olympics yn gallu digwydd, ond o'dd ddim fucking gobeth cael y Royal Welsh leni 'to. Gutted tal withdrawal symptoms. Best in show? Gei di fe os ti moyn. Llongyfarchiadau de. Congratulations. Oh. Ti fyna, best in show. A rhai fwy un o chi moyn e. Just cymrwch e! A steddfod. Becso fuck. Ond nethon nhw gadw'r bits gwitha a neud e mewn office yn Nghaerdydd. Ma fe flan ti fyna achan. Felly gweld e. Felly gweld, ma fe fyna. Drycha fe. Felly gweld e, ma pawb yn gallu gweld e. A wedyn syth trwy airport security. So ma hwnna'n iawn i steddfod, pam swn nhw'n neud ar y Royal Welsh de? Gwartheg yn newsroom, cneifo defaid yn reception, neuadd ffwrch a ffli yn stiwdio Derek Weatherman. O'dd, o'dd hi'n go dywyll ar un adeg, 'da'r pubs ar gau. O'dd rhaid ni gyd edrych am ffycin hobbies newy. Sai 'di bod ar gymaint o pointless days out eriôd. Be? Ti'n gweutha i, sim caffe ar Garej Idris? Pai mynd â fi lan top mynydd os nagos refreshments ar gael! Ah, fuck this, ewn ni nôl lawr. Mae Golwg Morgan yn hyn de. Ti'n dal ar wetore? Sai'n becso os welest di'n Olympics, boi. Ti'n edrych fel real ffwrch. A'r fucking quizzes a'r core 'na. Iasu, dadle 'da mam-gu am capital Peru. Ond mewn ffordd od, mae'r lockdown 'ma 'di rhoi new lease of life i core. Chi'n gallu joio bod mewn un heb actually cwrdd â pobl y côr. The advantages of technology. O, mute a fucking Delwyn, mae'n swnio fel bod Covid yno fe. Amen! Mute a Glenys, neu di mae llais fel strimmer dardor! Ond Iasu, oedd neb yn cymryd e fwy serious na musicians. Wel, o rai fi joino mewn oedd e? O'n i'n teimlo left out. Mae range y boi ma'n amazing. Expect the unexpected. Aw! Waw. Fo'n un o'r pethau gorau dwi erioed 'di neud. Ni jyst cario mlaen, neud cwpl o theme tunes nathon ni neud yn Hotel Eddie. Wimbledon. Covers Beach Boys. Tipyn o stad. Allen nhw wneud Animal Hospital. Sori ond no chance. Wedyn, wedes i A-Team. Thing Mister T. Ie, ie, fucking A-Team yw e. A-Team. Siarad a fucking wal, tal. Un beth arall oedd yn shambles, track and trace. Oedd hi'n shit show i ddechrau. Gweud 'ny, not my finest moment. O'n i'n probably haeddu cael sac. Ie, ble o' ti nos Sadwrn de? Ie, da pwy de? Ie, fi'n gwybod! Fi newydd ffono hi nawr! Positif, tal! 10 days! Bob lwc yn esbonio hwnna i'r wraig! Ianto, chan, ti sy 'na! Bad news, boi, ti 'di cael y pingo. Ia, by raid ti hunan y... O, reit. Hot tub newydd, ife? O, bachan, tempting. Ie, go on, eh? Ie, byddai draw nes mlaen. Ti'n gwybod beth? Fuck it. Just delete ti off y list. Samuel, bad news, boy. Ti 'di cael y pingo, pwrs. Do, do, do. Na, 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 genuine. Genuine. Yeah, 10 days, boy. Lucky 10 days. Mister Ifan Evans? Jones Evans. Yeah, track and trace. Self-isolation, boy. Na ti hwnna for radio am 10 days. Ah, si a lot o fuss am Briton yn ddiweddar, oes e? British Lions, Team GB, a Llywodraeth Prydain yn becso bod nhw ddim yn cael ein gweld yng Nghymru. So, to strengthen the union, dethon nhw lan ar subtle plan o roi 50 fucking foot Union Jack yn ganol Caerdydd! Whare teg, chi'n gallu gweld mai yn Llundain mae'r brains i gyd. Mae mam moyn rhoi Union Jack lan tu fas y tŷ. Be chi'n gweud iddi? Wyt! Off with her head. Ie. Nawr te! Ie. Old school. Lan y tîn. Iosi, off i ben? Anghofiai. Llosgi e lawr. He's talking about putting a, an Union Jack flag up his own mum's arse. Ie, yeah, rhoi e, rhoi e ni'r Union Jack lan tŷ ni. Bydden ni welle'n meddwl a bydde'n rhoi y fflag y ddraig a bwys i fe. Be, be chi'n gweud iddi? Good. Good. Sai moyn uh, Y pedwar wlad i torri lan. Turn y fucking thing lawr. Draig goch yn unig. Glyndŵr. Bant, bant ar cart i gyd. Genius. How can we strengthen the union? Let's put a 50 foot flag ar y fucking tax office! Be newn nhw nesa? Gwisgo Andrew RT lan fel Ginger Spice? Blasto God Save the Queen dros tannoy fel North Korea? Statues o Prince Andrew mas tu fas pob ysgol? Os na gyd s'da nhw, fyddwn ni'n independent cyn troi rownd. Ond gweud 'ny, mae'r independence campaign wedi troi'n real shit show. Mae'r cwmpo mas 'di mynd mlaen mor hir, sim lot o bobl yn deall pam. Allai fyth o bobl yn becso ffyc! Mae off ar Twitter, chel. Ond na pam fi 'ma, i esbonio'r intricacies i chi. Reit, ma' 'da chi wankers ar un ochr, a wankers ar y llall. Socialism! Lefties. Ie, fi'n gwybod bod ti'n lico 'na, Samuel. Rumours. Flags. Ma' nhw'n lico flags. Samuel, fel fi'n gweud e, Marxists. Marxists. Trans issues. Bwlian. Far right nut job. Bot yw hwnna. Ie, fair enough, yndyfe? Live and let live. Blocked. I'm contacting my solicitor. Cock a balls a genitalia, popeth ar reina. Report tweet, report tweet. Report tweet, report tweet, report tweet. Report tweet. Report tweet. Oh, shit show. Nodd rhaid i hwnna sefyll lawr. Harassment, harassment, harassment. Corny off to. Ethnic nationalism. O'n i, o'n i, o'n i'n lido lan i fe. Fuck, fi 'di anghofio be' ma'n eisiau nawr. Independence, ife? Ie, hold on, hold on. Hacked. Hack, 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 hack. Fascist, turf. A wedyn boi yn bygwth suo. Police complaints. Revenge porn. Twats. Bysedd mewn brewery. Ffôn nhw social service. Hwn yn slago hwn. A wedyn hwnna yn slago hwnna. Oh, they off. O hwnna'n dechrau wedyn. Public. Personal attack. Go nhw off to. Cringe. Yeah, so simple as that, really. Reit te, fi goffa mynd bois, mae 'da fi UNESCO application i sorto. Os yw'r gogs na'n gallu cael heritage status, a bown efo rhywbeth allen ni cael fan hyn. Oh, fuck, Samuel, fi 'di cael pingad. Marxists! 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 Fuck! Ma Marxists! Ti'n gweud e'n iawn nawr. Ydw. Marxists! Marxists! Good? Yeah, good. Iawn.